Komið sæl og velkomin í þáttinn. Avannamut sanilissinni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Laakkikkut Liulu naapippagut inuusuttuunertik pillugu oqaluttuartut. Hessenillu sungiusaasartoq Tysklandimeersoq naapipparput. Hansine Petersenip pulaarparput umimmaaq qiviuanik suliaqartartoq. Akuerimi bussit ilinniarfigissavagut metangassi atorlugu ingerlatillit nalinginnaasunik uulianinngarnit. Laakkikkut Liulu 1952-imi inunngorput ulluni arfineq-marlunnik nikingallutik. Taamani atualeqqaaratta klassi marluupput. Taavalu aamma eqqumeequtaaneq. Liulu klasseqatigiilluta atualeratta. Anaanattali aasiit atualeqatigut sinni immikkoortilaarluta aamma assigineramitigut. Liukkut ilinniartuullutik assorsuaq inilussimapput. Qipigut qerrullutik ikkamut. Nippullutik. Imaat igalaat mapperneq sapertut ilinniarteqatikkalu. Taakkuullutillu illorpassuit atorneqanngitsut ilaat aaqqissoriarlugu nuuffigisimavaat. Atualliutinikuttoorpugut qulequtaartoq imaat nunatsinni slumstormerit siullersaat taavalu qulequtaartoq. Pingasuulluta demonstrationeqaratta ila. Soorunami oqaloqatigineqarpugut rektoriminngaanniit ilaana. Landsstøttingilu allaagunarpoq allaffiani imaattoq aajukua allaffianukartilluta qaaqqusaalluta. Iseratta aamma suutavaannersuit. Sikaatsersuit ajornaqaaq inussiarnisaarpoq. Landsstøttingi paasiniaraatigut sulersuut. Ajunngitsumik kinguneqarpoq taanna. Taamatut iliuuseqarneq. Illorparujuit imaattoq atorneqanngitsut seminariamut atukkiussuutilerpaat. Inigissaarnerulerpugut imaaliallaannaq. Tassa inigissaarnerujunngorpugut taamanikkut. Inimik tiguaanerup nalaani Laakkikkut Liulu aappariilerput, kingornalu meeqqiorlutik Aasianni najugaqarput. Liu ilinniartitsisutut suleriarluni soraarninngornissani tikillugu ukiut 21 Aatu Lyngip atuarfiani pisortatut sulivoq. Ukiorpaaluillu kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimalluni Laakkilu soraarninngornissani tikillugu ernisussiortutut Aasiaat napparsimavianni sulilluni. Liup inuusuttunnguullunili nipilersorneq soqutigisarivaa. Sisimiuniillungaana tassa kiggitsittoortunga aamma aassaajarlunga. Taamanikkut inuusuttuunerup silarsua nuannersoruttortoq Sisimiuni imaat Karl Sivertsenikkut aqqartartoq Peter Klemanilu Jørgen Klemani uuma nutsugiartartorsuup, nutsugallaqqissorsuup ernera Peter Klemani trommertuliullugu. Karl ima aqqartartoq taajorparput imaat bassertugaa guitarerlugu aamma qisitsitsiluulaaraluarpugut nuanneqqinnaannguamik. Ajutoornermilu kingorna nipilersorneq unikaallatsissimavaa ilinniarfissualeramillu. Tusartaleramaana gangimi guitarerpaluttoqartoq soorlu. Tamaani ima sunaaffa Kaspaangikkuni immaqa fali. Taamaalillutik naapikkamik appisimaaqatigiittalerput. Erinatseqareerama aamma taallaateqareerlunga fali peqareeriarami aamma Kaspaam peqareeriarami ila taamakkua erinarsuutinnguagut taakku kattuteriaratsigit ilikkariaratsigit periaratta aamma Kaspa, ingammik Kaspa taalliortorineruarput erinniortoralugulu tassa taannaana pikkorissorsuaq. Imaat taamaalilluta tassa arlalialunngorput ima erinarsortakkagut. Taalliarisartakkasi ukua sumut tunngassuteqartut? Tassa inuiaqatigiinnut, inuiaqatitsinnut tunngapput, aamma pinngortitamut tunngapput, asanninnilersaarutaapput. Tassa taakkua pingasut, taakku imarineruaat. Soorunami aamma ilaqarput imaattoq ukua Kaspap tassami ilaanni ikioqatigiillutalu aaqqissuisaat taallanik Taakkua Kasper annerusumik taalliai kritisk sangit ilaasoorput tamakkua. Protestsangit imaluunniit tamakkua aamma ilaqalaarput inuiaat soorlu politikkimut tungalaarsinnaasut. Laakki taamani naapikkassi, appisimaartartut illit suna eqqaamasaqarfigaajuk? Puigorsinnaanngilara unnulersumi sila. Ullorparujuit niaqqunik kaavippoq nuannareruttuarakku. Tassa aamma ullorsioraangatta atunngitsoorneq ajorparput. Atortuaannarparput. Ukiuugaluarpat. Aasammut tunnganerugami erinarsuut taanna kisianni nuannersuugami. Sko, til at byrja með, þá ætla ég eiginlega bara að vera Siullermik ukiup affaani maaniittussaavunga atuariarnerma kingorna nunagisanni Islandimiut hestiinik hestiuteqarpunga. Aalajangersimavunga hestit suminngaanneernersut nunaallu paasiniarlugu. Islandilu eqqartorneqaraangat takorluukkattut innersoq. Taava Islandiliarpunga siullermik Kujataani sivisuumik aalajangerpungalu Hólarimi ilinniarfimmi ilinnialerniarlunga, akuerineqarpungali ilinnialerlungalu. Skagafjordur taamak ilikkaqqaarpara. Nuna inuilu nuannarilluinnarpakka hestertarneq hestillu uteqqiaffigilerparalu. Ukiuni pingasungajanni maaniippunga nuannareqaaralu. Og mér líst bara vel á þetta. Við erum komin í hesthúsið. Skagafjordurimi Mitsitumiippugut, Sina Scholzilu hestinik sungiusaasartoq oqaloqatigaarput. Tysklandimi Neustadt-imeersoq maanngarsimasorlu. Takorluugaraa Islandimiut hestiat aallaavigalugu sulinissani. Byrjaði eiginlega að fara á hestbak. Arfinillit missaanik ukioqarlunga hesteqqaarpunga, taamak ukioqaleraanni ungasinngitsumi hesternermik ilinniartoqalersinnaavoq. Islandimiut hestii atorlugit ilinniarfiuvoq. Tassanilu Islandimiut hestii ilikkaqqaarpakka, kingornalu hestit allat soqutigiunnaarpakka. Sérstaklega af því ég er ekki stór og ég var ennþá minna þá. Angisoorsuunngillallu uangami angisuujunngilanga, taamanikkullu suli mikinerugama uannut tulluarluinnarput. Eqqarsaataasimavoq Islandimiut hestii aallartissutigissagikka, kingornali hestit allat takorusunngilakka. Islandimiummi hestiata suut tamaasa pigai, pinneqaaq takisuumik meqqoqarluni, piuminartuulluni, aamma pisoriaatsit pangaleriaatsit pingasuinnaanngitsut tallimalli atorlugit hesterneq nuanneqaaq. Naalakkiutigineqartunik tamanik naalattartumi attavigiuminartumillu hesterneq nalissaqanngilaq. Hestinik hesternermilu sungiusaasuuvunga, ilaannikkut aamma dommeriusarpunga, nuannarilluinnakkannik suliaqarpunga. Sem mér finnst ógeðslega gaman að gera. Það er að þjálfa hesta og gera þau betri, sýna á mótum eða kynbótasýningum. Og svo er ég að Hestit sungiusarlugit takutitsivinniinnissaannut pikkorinnerulersillugit, inuit allat aamma hestinik ikiortarpakka, hestillaqqinnerulersillugit. FMV-mi ilinniartitsisuullunga Hólarimilu nammineq ilinniarfigisanni nuannerluinnarpoq. Aamma Tysklandimut Østrigimullu angalasussaavunga, tassani ilinniartitsillunga inuit uattulli soqutigisaqartut ilinniartillugit suliassanit nuannernerpaanik. Mikið áhuga og ég, og það er ógeðslega gaman og mér finnst það bara eiginlega bara skemmtilegasta í heimi, sko, að vera í öllu sem tilheyrir hestamennsku. En þó að það sé gaman að þjálfa Naak inuit allat hestiutaasa sungiusarnerat nuanneraluartoq, nammineq hesterisap peqatiginissaanit nuannernerusoqanngilaq. Inuuninni asanninneruvoq, una angutiviaavoq nammineq pigisara. Sara Pierre Nord qulingiluanik ukioqarpoq, tallimanik ukioqartoq pisaaraara. Kingorna marluulluta nalaataqarsimaqaagut unamminerni kinguaassiortitsineranilu angusaqarluarluta. Bara mjög góðum árangri í keppni og kynbótadómi. Hvað góðum árangri? Qanoq angusaqarluarlusi? Nuna tamakkerlugu takutitsinermi angusaqarluarsimavugut. Uannut angusaalluni imaannaanngitsoq ingerlalluarpugut, siorna aamma kinguaassiortitatut pitsaasumik nalilerneqarpoq saqqummersitsinermi uumarinnerpaalluni, ataaseq nunarsuarmi unammiartortuni nunamit aallartoq eqqaassanngikkaanni. Taanna nunarsuarmi rekordiliivoq, uaguunngitsoq 8,75 angullutigu angusarissaarluta puigunaalluinnarpoq. Það er eitthvað sem ég mun örugglega aldrei gleyma. Þetta er bara, já, bara besta sem við höfum gert við Nói. Þetta var í rauninni Noilu aatsaat taamak angusarissaartigaagut, taamatut ullut tamaasa sungiusartarpugut, sapinngisarput tamaat suleqatigiilluartaqaagut, dommerit pitsaasumik nalilerluta, angusavullu atuarakkit misigisartakkanni nuannernerpaavoq. Einkunnir og heyrði hvað við fengum, það var eiginlega bara, já, ég veit ekki, þetta var eiginlega bara besta tilfinning sem ég hef svona hingað til upplifað, sko. Þetta var alveg æði. Nói er orðinn vinsæll. Nói kinguaassiortartutut atorumaneqartupilussuuvoq, pitsaasunik piaartaartarluni. Piuminartupilussuuvoq, naalanngippassikkaluarluni isikkoreqaaq pinnerluni, takutikkuminartaqaaq. Faxprúður og flottur og alveg svartur. Þannig að það er svolítið fas á honum, sérstaklega þegar mann getur svolítið fleytt honum áfram og sýna hvað hann getur. Mikið fótaburður og Sina er ein Sina fjölmargra Tysklandimi arnat inuusuttorpassuit assigalugit Islandimiut hiistiutaannik nuannarisaqarluartuuvoq. Imaanngilaq kikkut tamarmik angummik Islandimiumik takumasaqalerlutik uniinnartartut. Arnalli ilaasa pinngortitaq alutorilluinnartarpaat, maanilu kulturi kiffaanngissuseq nunagisaminni misigisimanngisartik. Maani hiistilerineq Tysklandimit allaaneruvoq. Maani tapersersortissaqarneruvoq hiistilerineq paasilluarneqarluni. Aamma oqaluttuarisaanermut tunngagami angutillu maaniittut aamma peqqutaaqaat. Þessi frelsi sem mann hefur kannski ekki í Þýskalandi. Þetta er allt öðruvísi, held ég, að vinna hér með hesta og úti. Mann hefur svo miklu meira stuðning hér, það eru svo margir sem skilja, sko, af hverju mann er að vinna með hesta. Þetta er svo miklu meira í öllum hér að tengjast þessa hesta. Það er bara svolítið sögu í því. Og svo náttúrulega íslenskum manni, það er bara algjörlega einn stór punktur líka. Hver er svona framtíðardraumurinn? Siunissamut sunik pilersaaruteqarpit? Hiistinik kinguaassiortitsinissaq iluatsikkusuppara, hiistinik takutitsisarlunga sapinngisara tamaat sungiusartarlugit hiistertartutut ilinniartitsisutullu pikkorinnerulerniarpunga. Alla uattulli Islandimiut hiistinik nuannarisaqartigisut ikiorlugit. Og náttúrulega líka reiðkennara til þess að hjálpa öllum sem eru eins mikið ástfangin af íslenskum hestum og ég. Hansine Petersen, Aasianni angerlarsimaffianut pulaarparput. Atagu Hansinep ilisaritinnera takoqqaalaariartigu. Tassunga Kitsissuarsunni Aasiaat nunaqarfiani inunngornikuuvunga. Angajoqqaarivakka Perti Akunnaami inunngornikoq taavalu ataatagalugu Jaaneeraq Abelsen Kitsissuarsummi. Piniartuuvoq taanna, tassa piniartukkunni uanga peroriartornikuuvunga. Tassunga angallanneqartorujuuvugut ilaa piniartut angajoqqaaqariaratta aamma pujortulaaqarlutalu. Soorlu sila malittaralutigu ammassarfissanngorpat ammassanik manileraluta issortarluta eqalunniarluta. Soorlu ilaa taamani ukiut kaajallakkiartornerat mannissarniarluta. Hansinilu januaarip aallaqqaataani 1989-imi Sisimiuni arnat ilinniarfianni ningiuttut atorfinippoq. Nunarput tamaat Avanersuarminngaanniit illoqqortuunut ilaa Kalaallit Nunaat tamaat atuartuuteqartaratta nuannersorujussuuvoq. Aamma tassa uigigaluara sanaartornermi ilinniarfimmi. Ima nuukkatta ingerlaannaq sulilernikuuvoq januaarip aallaqqaataani 89-imi nuunnikuugatta. Taamaalillugu sulinerput naggataarnikuuarput Sisimiuniilluta imaat soraarninngornissarput tikillugu. Hansine arnat ilinniarfianni ningiusimavutit. Ukiut ingerlaneranni suut sammitittarsimavisigit? Tassa assigiinngitsorpassuit sammisaqartarpunga højskolimut atagami arnat ilinniarfia. Qaammatit tallimat inuusuttorparujussuit Avanersuarminngaanniit illoqqortoormiut nunarput tamaat ilinniartoqartarpugut 60. Pikkorissartitsisarpugut aasaanerani ilinniartuarukkaangatta. Meeqqerisut imaluunniit arlaannik kalaallisunut tunngasunik pikkorissartitsisoqartarpoq. Namminerlu assassorneq soqutigisarisuugamiuk suliarpassuaqarpoq. Ukua pikkorissarlunga ima saaminik sanaakka tuttuami. Meeqqallu pillakunik tigoriaannarnik assassortittarsimavaat. Naasunillu kusanartuliorneq sammilluartarsimavaat. Taava aajuna imaat naasunut panertitsillunga atortagara. Soorlu pappiliami imannak tuffeqarpoq. Nammineq ilaa ima sanaaralugit nuannersorujuupput. Umimmanniartoqartalermallu umimmaat qiviui sammisaasa ilagilersimavai. Nuannarineqartartorujussuuvoq aamma taanna ukiuunerani. Qiviullu suliarisartakkatik takusassiarisimavaat tigussaasunngorlugit. Eqqoqarpoq. Qivioqarluni. Tannertaajariikkakka attorsinnaavatit qanoq iluartigisut qisseriaannaat. Qituttuaqaaq. Tassa. Uu, tassa aalisariarluta aamma takusaraakku nattoralissuaq mittarfeqanngikkallarmat. Titartaasariarlugu ikaartiternikuugakku. Suliarisartakkasi nuanningaaramik. Taamani umimmanniartoqartalermat kikkulluuna qiviunik katersisimasusi? Tassa piniaqqusaalerami Sisimiuniilluta Kangerlussuarmi umimmanni piniartoqartalernikuugami. Uanga misileerusullunga qinnuteqarnikuugama Kangerlussuarmi pisullu 89-imi. Nunamut kujataarmiut marluk ilaginikuuakka umimmaat qiviuinik katersillugit. Pikkorissaarnikuugatta Alaskarmiumi vintimiatilik. Umimmaat ataatsip 2 kilo, 3 kilo nunamut katattaraat qiviut. Uanga nammineerlunga takorusussaavakka ilumut ilumoornersoq. Tassalu uppernarsillugu nunamik katersisimavugut soorlu iluitut kajusarujunngorlugit katattarsimavaat. Immaqa umimmannik takugaassi maani nivingasorsuit takusarpasi tassa qiviut taakku katatassaat. Taamaalillunga qaammaasaqarfigilersaavakka umimmaat. Aammalu soqutigisorujussuanngorlugit. Taavalu qissineq, umimmaallu qiviuanik katerseqqaarneq nunatsinni siullerpaamik suliarisimavarsi. Qanoruna ingerlassimagissi? Tassa taakkua nassaagut nunamik katersagut uanga malugigakku assorujuk ilaa soorlu massakkut aana qisseqqaarneq kuusara qungusequtigivara ima kissarneq paarisara maluginikuugakku. Ilaa kusananngikkaluartoq taamaalillunga aallaqqaatiginikuuara allat kusanararujullugit suliarisarpaat kisianni nammineq soorlu nassaarisimallugu nunami aammalu piviusunngortitsineq nuannersorujussuuvoq. Taavalu kingorna pikkorissartitsisarluta ukiuunerani imaat umimmanniarneq aallartimmat aasaanerani amersuarnik piseriarluta qiviujaalluta suliarisarnikuuagut taakkulu pikkorissarnermi assigiinngitsunik soqutiginnittut imaat qissisalernikuupput imaat umimmaat qiviuinik. Taamaalilluni nunatsinni siaruariartornikuuvoq umimmaat qiviuit ilaa qanoq aamma soqutiginartigisut. Uanga nammineq qissisalerama imaat ilinniakuttooriarlugu qaatillugit nalunartorujuugami ilaa niaqut assaat isigallu pingasut tamaasa atortussaavagut qaatillugit ilinniarnikuugama sinikkunga puiussanasugalu. Taava Tannertai eqqarumanagit eqqumiitsuliortumut nassiuttarnikuuakka nalunnginnakku kiinappaliortartoqartoq imaat nunatsinni qisunnik. Nujalersuutigisarpaa aatsaammi tassa ilaa tamakku tannertarsui nuttatuikkami. Qujagisartorujuuaa imaat nassittaranni. Qujagaarami marlorsuarnik kiinappanik nassinnikuuaanga nujassannik pajuttarakku. Í janúar á síðasta ári skrifaði Akureyrarbær undir árs- Siorna januaarimi Akureyrip Kommunia ukiumi ataatsimi bussimik mitaanitortumik attartornissamik atsiorpoq. Bussi atoruminarluinnarsimavoq, taamaattumik pisiarinissaa aalajangerneqarpoq. Avatangiisinut tunngatillugu tamanna siunniussatta ilagaat. Akuerillu kommunia annertuumik alloriarsimavoq. Avatangiisillu illersorneqarnissaannut nunami siultuulluni. Avatangiisinut mingutsitsinngitsumik angallanneq siunniussatta ilagaat. Biilinut mingutsitsinngitsunut inissiiviit amerlissavagut, inissiivissat amerlasuut pisiarisimallutigit. Biilit mingutsitsisut kissaatiginngilagut, mingummut uuttuutinik pisisimavugut, kommunillu nittartagaani qanoq mingutsitsinersut takuneqarsinnaavoq. Innuttaasut plastikkimik atuinerat annikillisinniarneqarpoq. Tamakkuupput suliniutit ilaat. Tamakku kommunip nittartagaani Akueri I/S-imit atuarneqarsinnaapput. Atuaqqunaqaaq, atuaruminarluni, naatsumik allassimalluni, siunertat, akisussaasut piffissaliussallu allassimallutik. Ukiut tamaasa nalilersorniartarparput, anguniagassallu siunniullugit. Oqaatigisinnaaviuk qanoq bussimik mitaanitortumik pisinissaq pinngorsimanersoq? Anguniakkat ilagaat biilit kommunip atugai tamarmik nungusaataanngitsumik ikummateqassasut. Sivisuumillu nalilersueqqaarpugut suut anguniassanerlutigit. Ullumikkullu biilit angisuut Sarfamik ikummateqarsinnaanngillat, taava mitaan isiginialersimavarput. Eqqaavitoqqamilu mitaanimik tunisassiulersimavugut. Iluatsippoq, periarfissatut misilinniarneqarpoq. Ukiumi ataatsimi attartorparput misilittarniarlugu. Pitsaasumik ingerlasimavoq, maannalu bussi pisiariniarparput allanillu marlunnik ilallugu. Maannakkut Akureyrip bussernissaq akeqanngilaq. Tamanna innuttaasut qanoq atorluartigaat? Pitsaasumik misilittagaqarfigaarput, ukiut ingerlanerani ilaasut amerlisimaqaat, ingammillu akeqarunnaarmat atorlualerpaat. Ukiumut 500.000-it ilaasartut naatsorsorneqarsimavoq. Mitaanitortumik bussimik ingerlatsitsineq qanoq nalinginnaasumik allaanerua? Bussi mitaanitortoq pisiarigatsigu Reykjavikimi orsersorparput. 300 kilometerinik ingerlasinnaasoq naatsorsuutigalutigu. Akuerimut tikikkami ikummatissap pingajorarterutai marluk atorsimavai, allaat uterluni Blomsterdalsimut anngussinnaalluni. Tassalu ilimagisamit atunikinneruvoq. Metan literimut 147 kroneqarpoq. Benzina 300 kronit sinnilaarsimallugit. Taamaalilluni akilersinnaanipilussuuvoq. Oqaatigineqarsinnaavoq innuttaasut inganermut uulia katersoriarlugu tunniuttartuuppassuk. Taava tamanna Akuerimi minguinnerusumik ikummatissaqarnermi iluaqutaasinnaavoq. Á grenndarstaðirnar, þá eru þeir að hjálpa okkur að gera almenningssamgöngur á Akureyri fríar. Ok, þannig að við sem Tassalu uagut innuttaasut minguinnerusumik ikummateqarnissami ikiussinnaavugut. Taamaappoq aamma inganermut uuliap sinnikui iginneqartartut metaaniliornermik atorsinnaavagut. Tassa suliarput ataatsimoorfigisinnaavarpullu. Ukiut tulliuttut tallimat allaammi qulit takorluulaariarutsigit qanoq isikkoqarpat? Innuttaasut biilii qanoq ittuussappat? Neriuppunga una annertusissasoq, qularinngilara. Inuillu eqqumaffiginerulersimagaat malugisinnaavara. Inuillu eqqumaffiginerulersimagaat malugisinnaavara. Ilami nunami tamarmi nalinginnaasumik akilersinnaaneruvoq, sarfalersuisinnaaneq annertusisariaqarparput, inissiivinni nutaanillu inissiliortoqaraangat taamaalillutik inuit najukkaminni biilitik sarfalersorsinnaallugit. Neriuppungalu metan atorluarnerusinnaassallutigu, nalilersueqqittussaavugullu, eqqaavimmi nunguttussaavoq, suliassaavoq imaannaanngitsoq. Tamattalu peqataaffigisariaqarparput. Aamma issoq minguigaq taanna immikkoortitertalerparput atoqqinneqarsinnaalerlugu. Tamannalu innuttaasunut apuuttariaqarparput. naatsiivimminni atorsinnaagaat. Taanna akeqanngitsumik aaneqarsinnaavoq. Það nálgast um allt en ókeypis. Kommuni iliuuseqarpoq, innuttaasut iliuuseqarput, allat aamma. Suliffeqarfiit suleqataasuuppata nuannissagaluaqaaq. Assersuutigalugu metanimik periarfissat eqqarsaatigalugit. Bussimik metanitortumik misilittakkagut atorluarlugit. Nalunngilara Reykjavikimi tamanna misissorneqartoq. Misilittarniarpaat metan atorluarlugu. Tassani sumiiffinni pingasuni metanimik ikummasertoqarsinnaalluni. Isumaqarpunga suliffeqarfiit peqataalertariaqartut. Immikkoortiterinermi mingutsitsinngitsumilu ikummateqarnermut tunngatillugu. Flokkun og að nýta sér umhverfisvænt eldsneyti. Nú skiptum við ekki út. Biilit innuttaasut atugaat imaaliallaannaq allanik taarserneqarnavianngillat. Akilersinnaasoq takusinnaasariaqarpaat. Taamaalluinnarpoq, tamatigut akikinneq toqqarniartarparput. Assersuutigalugu biilip sarfatortup ingerlanera qaammammut 3000 koruuneqarpoq. Metanimi benzinamit akikinneruvoq. Akikinnerupput. Oqareernittullu biilit marloqiusanik ikummatillit pisiarineqarsinnaapput. Benzinamik metanimillu tamannalu ungasinnerusumut ingerlaniartut misilissinnaavaat. Aamma tuniniaqqikkuminarput. Inuit atornikunik metanitortunik piserusunnerusarput. Benzinatortuninngarnit. Einstaklingar sem vilja kaupa sér metanbíl sem er notaður frekar heldur en bensínbíl. Þetta var það sem okkur langaði. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, Akuerimiik inuulluaritsi ajunnginniarisilu.